الحمد لله حمدا كثيرا، والله أكبر كبيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، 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 الله أكبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ай бусалба вежарий, لئن انقضى شهر رمضان فإن زمن العمل لا ينقضي إلا بالموت. Бакъду, мархий бутт, АллахӀан Ӏибадат дан бутт балахь, мархий бутт дӀабаьллера аьлла, АллахӀан Ӏибадат дар дӀадаьлла дац хьуна, хьоьга валар даллалц. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». АллахӀан Ӏибадат делахь, хьайга билгалдерг валар хьайга даллалц АллахӀан Ӏибадат делахь аьлла Къуръан чохь. ولذلك كان لزاما علينا عباد الله. Цундела, хӀай АллахӀан лайш, вай декхар ду шуна, вайн тӀехь ду шуна, أن نعبد الله في رمضان وبعد رمضان. Мархий баттахь АллахӀан Ӏибадаташ дар а, мархий бутт дӀабаьлчий а АллахӀан Ӏибадат дар вайн тӀехь ду шуна, ай бусалба вежарий. Ӏибадат бохург хӀун ду хьуна аьлчи, АллахӀана дукха дезаш хила долуш ша дерриге а хӀума хьагулдина эцу Ӏибадати чу. Олуш долу дош хуьлийла иза, беш хила болуш болу болх хуьлийла иза, гуччохь дерг хуьлийла иза, къайлаха дерг хуьлийла иза. فالصلاة, ламаз, закат, марханаш кхаба, хьаьж дехкар, Ӏумрат дехкар, Ӏибадаташ ду уьш. وصدق الحديث, къамелехь бакълуьйш хилар, къамелехь харцдерг ца дийцар, къамелехь оьзда хилар, وأداء الأمانة, шена тӀебиллина хила болуш болу тешам буьззина кхочуш бар, وبر الوالدين, шен да-нанна дика хилар, وصلة الأرحام, шен гергарлонаш хиттар, шен гергарлонаш дӀа ца хедийтар, и гергарлонаш леладар, والوفاء بالعهود, шена тӀедехкина хила долуш долу, ша тӀелаьцна хила йолуш йолу чӀагӀонаш юьззина уьш кхочуш яр, والأمر بالمعروف, диканиг де адаме олуш хьо хилар, والنهي عن المنكر, вониг ма де аьлла нахьи деш хьо хилар, والإحسان إلى الجار, хьайн лулахочун дика боху ахь бар, хьайн лулахочуьнца хьо дика хилар, واليتيم, боберашца къинхетаме хьо хилар, والمسكين, мискачу нахаца хьо комаьрша хилар, والدعاء, АллахӀ Деле доӀанаш ахь дар, والذكر, Дела ахь хьехавар, وقراءة القرآن, Къуръан ахь дешар, ша дерриге Ӏибадаташ ду-кх уьш. АллахӀана вайгара дукха дезна уьш, уьш Ӏибадаташ ду хьуна. Иштта эцу Ӏибадатан юкъадогӀур ду хьуна, хьуна АллахӀ Дела дукха везар. Цо ваийтина хила волуш волу, беркате волуш волу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьуна дукха везар. АллахӀ Делах хьо кхоьруш хилар, АллахӀ Делан дозанаш хьо лардеш хилар, даиманна АллахӀ Деле кхойкхуш хьо хилар, ахь лелош хила долуш долу белхашкахьа, Ӏибадатангахьа хьан нийят цӀенна АллахӀ Дела резавархьама хилар. Ӏибадаташ ду уьш, хӀай бусалба вежарий. ЦӀена хила долуш долу Ӏибадат, нийса хила долуш долу Ӏибадат. И Ӏибадат деш АллахӀ Дала вайн ялсамане лур йолуш, вай жоьжахатин хьалха а дуьтур долуш долу Ӏибадат, и муьлха Ӏибадат ду хьуна аьлча, иза дера ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийна а волуш, ша дийца а дуьйцуш, ша шен дегӀаца гайта а гойтуш, ша шен лелош хила болуш болу шен дахаран некъаца хьан масал а оьцуьйтуш, шен асхьабашна хьагайтина хила долуш долу Ӏибадат ду-кх, хӀай бусалба вежарий. И меттехь ду и Ӏибадат. И меттехь хьаэца дезаш ду и Ӏибадат. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьллачух ду-кх хьуна: «إن بكل تسبيحة صدقة». Ахь хӀора, ахь даьккхина хила долуш долу тесбихьна, субхьаналлахӀ, эли-кх ахь. Оцуьнца царна сагӀа делла санна ял хуьлуш ю хьуна. وكل تكبيرة صدقة. Аллаху акбар ахь массо а олу, я сагӀа делла санна ял ю хьуна. وكل تحميدة صدقة. Ахь алхьамдулиллахӀ мел олу, сагӀа делла санна ял ю хьуна. وكل تهليلة صدقة. Ахь ла илаха иллаллахӀ мел олу, сагӀа делла санна ял ю хьуна. وأمر بالمعروف, цхьаьнга ахь цхьа диканиг хьийхи ахь, цхьаьнга цхьа диканиг де эли ахь, цхьа диканиг хаза де ахь. Иза ахь де аларций, и цуьнан Ӏамадарций сагӀа делла санна ял ю хьуна. والنهي عن المنكر صدقة, нийса цхьа хӀума деш вацахь, я цхьа харцо лелош цхьаъ валахь, я цхьа гӀалат доккхуш цхьаъ валахь, я къа латош цхьаъ валахь, мункар беш цхьаъ валахь, цуьнан тӀе а вахана, хӀара ма дахьара ахь, АллахӀ Дела, цуьнан элча оьгӀазвахар ву хьуна аьлла, цуьнга и нахьи ахь дар, иза сагӀа ду хьуна аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта аьлла-кх цо: تبسمك في وجه أخيك صدقة, хьайн бусалба вешина хьо тӀенисвеллачу хенахь, хьо цуьнга вистхуьлучу хенахь, вела къежна волуш, кхаьъне волуш, хьайн даг чохь хӀумма доцуш цуьнга дӀахоуьйтуш, хьо цуьнан ваша вуй дӀахоуьйтуш, ахь цуьнца царна динчу къамелана а сагӀа делла санна ял ю хьуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, قوموا بما أمركم الله, АллахӀа шайга амар дина хила долуш долу Делан омранаш, Далла дукха дезаш хила долуш долу белхаш уьш белашна. واشكروه على ما من به عليكم من إكمال عدة رمضان. ХӀара мархи бутт шаьш дахарна, хӀара мархи бутт шаьш ма гуш долуш, хӀара шайга буьзна кхабийтарна а, оцунна а АллахӀана шукур делашна, хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела, хьайн мархи бутт соьга кхабийтина, хӀара буьззина соьга ларбайтина, соьга тахӀажжуд ламазаш дайтина, соьга сагӀанаш далийтина, соьга таравихьаш дайтина бохуш, АллахӀа хьайга и Ӏибадат дайтина, АллахӀана шукур делахь. И оцу Ӏибадатан хьуна тавфикъ делларг, хьо шен сужуде валийнарг, хьо шен ламазе валийнарг, хьоьга марха кхабийтинарг АллахӀ Дела ву хьуна, цуьнан тавфикъца дина ду хьуна ахь и Ӏибадат. Цундела шукур делахь оцу тӀехь. وأكثروا من الأعمال الصالحة. Иштта дош, кхин дош долу а дика Ӏибадаташкахь сов валахьний, Ӏибадаташ делахьний, дуккха а Ӏибадаташ делахьний, صلوا الأرحام, шайн гергарлонаш хӀитталашний. Шайн чирделла хила долуш долу гергарлонаш карладаккхалашний, шайн долуш долу гергарлонаш хӀитталашний. وبروا الآباء والأمهات, шайн дай-наной церан дегнаш хьастарций, царна дика хилалашний, царна дика боху бан хьовсалашний. واحترموا الكبار, шайла баккхийчеран лерам белашний, وارحموا الصغار, шайн кегийчарах къинхетам белашний. وأدخلوا السرور على المسلمين, бусалбачу нехан дегнаш царна кхаъ боккхуш, царна хазахетар делашний, бакъдолуш, АллахӀана уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат муьлха ду, хӀай Делан элча, аьлла, элчане хаьттинчу хенахь, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна долуш долу шина Ӏибадатах цхьа Ӏибадат ду хьуна, бусалба стеган ахь хазахетар дар. АллахӀана уггар дукха дезаш дерг и ду хьуна. ШолгӀаниг муьлха ду элчано хьахийнарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана тӀех пайда беш верг, нехан гӀуллакхе тӀех хьош верг, нехан хьашт кхочушдеш хила волуш волниг ву аьлла хьуна. АллахӀана уггар дукха везаш хила волуш волу и ву хьуна, АллахӀана уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат бусалба стагана хазахетар дар ду хьуна аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ай бусалба вежарий. Эцу хьадисца таса а делла, АллахӀана уггар дукха дезаш дерш хила йиш йолуш ду вай, АллахӀана уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат дан йиш йолуш ду вай. ХӀун хала ду? Бусалба стагца кӀеда-мерза а хила, цуьнца къамелехь хаза а хила, кхаьъне а хила, цуьнан кӀеда, цуьнан кхаьъне хаза къамел дича хӀун хала ду вайна иза, ай бусалба вежарий? Мел атта ду иза? Мел атта Ӏибадат ду иза? Ас кеппара а, тӀаккха важа шолгӀаниг а, тӀаккха нахана нехан гӀуллакхе хьажар. Хьайна далуш хила долуш долу хӀума, и кхочушдар, цуьнан гӀуллакхе хьажар, иза а АллахӀана уггар дукха везаш верг ву иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шен дукха дезаш хила долу цӀеначу лайшах дойла вай, ай бусалба вежарий. Моьтта цхьаболчу бусалбачу нахана ялсамане яккха цхьа чӀогӀа къахьега деза моьтта. ВаллахӀи, ялсамане яккха оццул хала ма дац. Вай нияташ цӀена а хилчхьанна, вай вовшах дика а, къинхетаме а хилчхьанна, и ялсамане АллахӀ Дала хьакхийдош ю-кх вайна, хьай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала долуш долу, цӀена хила долуш долу бусалба нах дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен элча бакъ винчарах дойла вай. Шен элчанна тӀаьхьадаьллачарах дойла вай, бусалба вежарий. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.